Bono togoso ase county ya Nyamira hasoko ngusana gotindi kwene kiwali tukoriarero egati yaba MCA kurwa ase bunge ye county yo ya Nyamira naboigo abobisa kurwa ase serikali ye county ase banyara ko babakone kyogosie ko wecho bisichaba waziri bechu wizara akurwa ase serikali yo angeisato echokonye chikwene kyobokoreri bwabo kurwa samagacho ye bunge yo korengana negati yaba MCA inse y'oburayi bo speaker bwe bunge yo Mheshimiwa Thaddeus Nyabaro nigo bono batebire obokoreri bwaba waziri abo nigo bwente kwirani wa hase chiabisi chinene cha serikali ya county ya Nyamira ine bachikanya ko bakwene kyo bakoreri bwabo kurwa ase chinseme cha sebo igo barokande ko mocho mu governor we county yo Mheshimiwa Amos Nyaribo hasoko tabwatoka chibesa ase obwango na kichiri chiganiriye ko cha sabakoreri bonsi be ebunge yo unagotumanya muri kito Fatgad Gisemba nokunguzana ogotindi okukwabeire go kwene kiwagati ensemo eyemo yaba MCA banyamira abo bareinze yo speaker Thaddeus Nyabaro amone serikali ye county ya Nyamira eyo ekuragwa no mugavana omoske Amos Nyaribo nigo bono enguzanano eyo yaba betereirie barabwo kuimukya egetambokero kyogosieka abisi eyo egotumeka ne wizara y'ekisemi wizara y'ebintu bitonchokanaine amache nabo igo chinguru cyomorero amo ne wizara area yabasae na boigo chikosori echo chonzi chikotoka ange na magacha manene ye bunge eyo kupata mahali pa kuweka departments za assembly na pia waheshimiwa wapate ofisi ya kutumia. Kwa hiyo hii nyumba ilichengwa sababu iwe maofisi ya assembly na hata hivyo pale executive walienda polepole kidogo kuchenga kwao kule, hata kama tuliwawekea budget na naonekana hawajaitumia vizuri kumaliza ile makao makuu ili waweze kuweka ofisi zao kule. Kwa sasa tumewaondoa na sisi tunaendelea mbele na mambo ya assembly. Korengana nomo MCA okiabanyoru omuske Thomas Vincent Penacha oyoboigo uri oyomobo azibaria bagwisaranza ase speakers panel nigo atebire oigetambokero ekeiga nigo bakimukirie maega yabo kubwatuka notice yokonganya obokoreri wechi wizara echo kurwase ayo ingana ne notice ya rwetu obisiriche serikali konye yorajire samagacho ya assembly nche ya televiwa banganye baenda ya service angeno mugaba igo bachira egere chobise chichati garachi tumeke n'abashimiwa n'iki department cha assembly aso korera abananchi gasi Chinkaki echecho nigo omo MCA oyo aisokire na kumuraga ibiara omugavana bwe county ya Nyamira omuske Amos Nyaribo maega yogotabeka emeroberio erio abakori emeremo ase ebunge ye county ya Nyamira konyora engeria yabo shida nero pia assembly na executive yagarire asemepienyere sitabono Maria bakorega sasa assembly bare staff komenda nabo MCA batanya konyora chibesa ndenga tingane nchama yoko bisa gose yoko garaba MCA mba korera bana nchega subuya yoko rigereria nsa tubuna kiya korega se toko ko basait kino yena boda tokoteba muske gavana Nyaribo abuga toke chibesa no mushara yo bakoriega ba assembly komenda nabo ishimiwa bonse Abwato kebwango kiagara abanamwanya abantu abwate family abwate sibamenya da kwa mbwate nyuma na ndotanya kanyora umushara utani imiti stabon utanya kanyora allowance kiabo na bintu bindi bibarengete asema tugatari makewa ikina kinare kugamia Hinko reporter Getembe kurwase county ya Nyamira inche Fatgad